Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunarput ukiup affaata missaani matoqqareerluni maajip pingajuanni ammarpoq. Coronavirusili Nuummut anguteqqimmat illoqarfimmi killilersuinerit sukannersut tallimanngornermi maajip 28-ani atuutsinneqalerput. Marlunngormalli atorunnaarsinneqaqqillutik. Coronavirusi Nuummi tuniluummat illoqarfimmi akiuussutissamik kapuuinissat siuartinneqarlutik. Nunatsinni akiuussutissamik kapuuinerit sukkanerusariaqaraluartut Demokraatit Atassullu isumaqarput. Nunatta ammaqqikkiartuaarnera pissusissamisuuginnartoq Atassut isumaqarpoq. Ammariartuaaqqinni pissusissamisuuginnarpoq. Aamma utaqqinikuuarput nunatsinni inuussutissarsiornerup aallarteqqikkiartuaarsinnaaneranut tunngasumik pisariaqarmat avaqqunneqarsinnaannginnami. Covid-19-imut akiuussutissamik kapitilluni naammassisimasut maanna 14,7 procentiupput. Akiuussutissamillu kapuuinerit arriippallaartut Atassut isumaqarpoq. Nassaarivallaartumik nunatsinni taama arriitsiginera ajuusaarnarpoq. Covid-19 Nuummut takkuteqqimmat aatsaat sukkasuumik illoqarfimmi kapuiniapallanneq Siumup eqqarsarnartoqartippaa. Attaallu takkuttoqariasaarpat sukkasuumik kapuineq aallartilluni. Ilumut nunatta innuttaasui amerlanerpaartaat suli akiuussutissamik kapitinneqanngitsut nunatta ammariartornera tulluartuunersoq Siumup eqqarsaatigineqaqqaarluarsimasinnaanerarpaa. Eqqarsarluarnerulaartoqarsimasinnaanissaq uagut kissaatigivarput. Nunatsinni akiuussutissat Modernameersut aamma Pfizerimeersut atorneqarnikuupput. Nuummilu maanna Moderna atorneqarluni. Danmarkimi akiuussutissamik AstraZenecameersumik Johnson and Johnsonimeersumilluunniit kapitikkusunnerlutik nammineq aamma aalajangersinnaavaat. Nunatsinni akiuussutissanik sorlernik kapitissinnaanissaq nammineq inuup aalajangiisalernissaa Atassutip kissaatigigaluarpaa. Neriuutigiinnartaraluarpoq frivillig ordning nunatsinnut aamma eqqunneqarsinnaanera maani Danmarkimi atuutsinneqartoq piumasunut. Nunatta ammariartornera Demokraatit peqqinnartuusoraa akiuussusersuinissarli sukkanerusariaqarsoraat. Sukkanerpaaq piffissaq atorlugu kapuuinissaq akiuussusersuinissaq ingerlanneqarnissaa kissaatigigaluarparput. Sukkanerusumillu akiuussutissamik kapuisoqassappat nunanit allanit akiuussutissanik pissarsiniarluni isumaqatiginninniarnerit aallunneqartariaqarsorineqarput. Kapuuinissaq eqqarsaatigalugu akiuussusersuinissaq isumaqarpugut sukkanerujussuarmik ingerlanneqarsinnaasimagaluartoq. Akiuussutissamik kapuutissanik nunanit allanit aamma isumaqatigiinnikkut aqqutissiorsinnaanera taanna ujartorneqarnerusinnaagaluarpoq. Partiinit pingasuusunit ilanngutassiami oqariartuutigineqartut pillugit Peqqissutsimut Naalakkersuisoq Naalakkersuisullu siulittaasuat sisamanngormat akissuteqartikkusussimagaluarpagut iluatsinngitsumilli. Nuummi mittarfissuassamut sanaartorfiup ilua ineqarfittaalu iserfigineqaratillu anisoqaqqusaajunnaartut nappaatit tunillaattartut pillugit ataatsimiititaliamit aalajangiunneqarpoq. Tamanna mittarfissualiortut sulisui arfinillit covid-19-imik tunillatsissimasut paasineqareersullu aalajangiunneqarluni. Mittarfissualiornermi sanaartorfittut ineqarfittullu nalunaaqutsersugaasut killilersuinermi pineqarput. Iseqqusaannginneq aneqqusaannginnerlu juunip 17-iata tungaanut atuutsinneqarlutik. Tamannalu sulisut ilaasa arfinillit covid-19-imik tunillatsissimanerisa kingorna tunillaassuutoqannginnissaa anguniarlugu oqartussanit killilersuisoqalernissaa aalajangerneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit taama nalunaaruteqarput. Mittarfissualiorfimmullu nerisassanik sanaartornermilu atortunik pajuttut killilersuutit atuutsinneqanngillat. Qanermut assiaquteqarnissaat sulisullu meterit marluk iluanni qanillineqannginnissaat piumasaqaataalluni. Soorlu aamma nakorsarneqarnissamut pisariaqartitsisut peqqinnissaqarfik isumaqatigiissuteqarfigalugu nakorsiarsinnaasut. Mittarfissualiorfimmut iseqqusaannginneq aneqqusaannginnerlu erngertumik atuutsinneqalerpoq. Juunillu 17-ianni atorunnaarsinneqassalluni. Sulisut akornanni covid-19-imik tunillaassuisoqarsinnaajunnaarpat imaluunniit tuniluuttoqaqqilerpat killigititaasoq sioqqullugu unitsinneqarsinnaavoq sivitsoqqissinnaalluniluunniit. Avataaniit nunatsinnut tikissinnaasut juunip aallaqqaataaniit amerlineqarput. Tassa sapaatip akunnerani 600 tikissinnaasaraluartut maanna avataaniit nunatsinnut 810 sapaatip akunneranut tikissinnaassalersut Naalakkersuisut nittartakkaminni taama paasissutissiipput. Timmisartuni aamma mittarfinni qanermut assiaquteqartarnissaq suli piumasaqaataavoq. Tamakkiisumillu covid-19-imut akiuussusersorneqarsimanngitsut Danmarkimiit nunatsinnut tikittut ullut tallimassaanni angerlarsimareernerminni covid-19-imut misissortittarnissaat suli atuuppoq. Aatsaallu tunillatissimannginnermi angerlarsimaannaqqusaaneq atorunnaassalluni. Canadap oqaluttuarisaanerani amiilaarnartumik sapaatip akunnera kingulleq saqqummertoqarpoq. Britisk Columbiamimi nunap inoqqaavisa najugaqarfigiutigalugu atuarfigisimasaata Kamloopsip eqqaani meeqqat 215-it saarngi nassaarinneqarput. Soorunami amiilaarnartorujussuuvoq. Canadami ilisimatusarfimmi University of Saskatchewanimi nunap inoqqaavi nunanilu tamalaani kulturit pillugit ilisimatooq Karla Jessen Williamson oqarpoq. Meeqqallu saarngi nassaarineqartut taakkuinnaagunanngitsut ilisimatuup oqaatigaa. Artornaraluaqaaq kisianni aamma nalunngilara taakku meerannguit 215-it aallarniutaaginnartuusut. Suli 6000 missaanniittut suli aamma Canada tamakkerlugu paasiniaaffigineqartussaapput, taakku timai sumiinnersut, Karla Jessen Williamson oqarpoq. Kamloops Canadap naalagaaffiata katuullillu oqaluffiata suleqatigiillutik 1890-imiit 1969 tikillugu ingerlataraat. Canadami nunap inoqqaavisa meerartaasa toqutaasimanerannut oqaluttuaq nunatsinni politikerit arlallit maanna aamma qisuariarfigaat misiginneqataallutillu. Nunap inoqqaavisa taamaasiorneqarsimaneri amiilaarnarpoq. Ajoraluartumik takussaasuugami qanga pisimasuni nunap inoqqaavinik nungusaanermik siunertaqarsimaneq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg KNR-imut ilaatigut taama oqarpoq. Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut ilaasortaatitaasa gruppianni siulittaasoq Agathe Fontain Canadami meeqqat pillugit aamma qisuariaateqarpoq. Britisk Columbiami meeqqat atuartut angerlarsimaffiani Kamloopsimi pisimasumut qamuuna attortinnaqisumut Inuit Ataqatigiinniit aliasunnerput misiginneqataanerpullu naggueqatitsinnut inunnut First Nationsinut aamma Métisinut apuupparput. Paasisaq alianangaarpoq, Agathe Fontain taama oqarpoq. Meeqqat ulloq unnuarlu angerlarsimaffimminnut inissinneqarsimasut amerlanerpaartaat nalusarpaat sooq inissinneqarsimanerlutik qanorlu sivisutigisumik tassaniissanerlutik. Tamanna ilisimatuussutsikkut misissuinermi ersersinneqarpoq. Meeqqat ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni inissinneqarnertik qanoq isumaqarfigineraat akissutissarsiorniarlugu ph.d.-nngorniutigalugu Bonnie Jensenip ilisimatuussutsikkut suliani Ilisimatusarfimmi qaammat kingulleq illersorlugu soraarummeertoq paasisaasa ilai tusagaqarfigeriartigit. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni maaniittut ittuni meeqqat peroriartortut atugaat Bonnie Jensenip misissuiffigai. Meeqqat 38 sumiiffinni assigiinngitsuneersut 2017-imiit 19-imut apersorlugit. Meeqqat ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmiinnertik pillugu aperineqaraangamik akissutaat assigiinngitsuusarput kissaateqartarpulli. Det er, at de Ineqarfigisaminni inersimasut pitsaasut amerlanerunissaat kissaatigaat. Taakkuli inersimasut pitsaasut tassaanerarpaat inersimasut piffissaqarluartut, oqaloqatiginninnissamut piffissaqartut, pinnguarnissamut piffissaqartut, iganissamut pisuttuarnissamullu piffissallit. Taamaattumik sulisut meeqqanut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasunut pingaaruteqarput. Angajoqqaaminnut ilaquttaminnullu attaveqarnissartik aamma pisariaqartittarlugu meeqqat oqaluttuartarput. Så siger de, at de godt kunne tænke sig at få mere hjælp. Ilaquttaminnut attaveqarnissaminnut ikiorneqarnissamik aamma kissaateqarput. Ataataannaanngitsoq anaanaannaanngitsorlu. Kisiannili qatanngutit aanaakkut aataakkut angamminnut atsamminnullu attaveqarnissaq. Ilaatigut kilometerit 100-likkaanik ungasitsigisumiittarput, angerlarsimaffiullu avataanut inissinneqarnerminni attaveeruttarlutik. Ilaat ukiumut ataasiarlutik, ilaat marloriarlutik ilaquttatik takusarpaat. Taamaammat ilaquttatik attaveqatiginissaat maqaasisarpaat. Nunatsinni ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni 22-usuni meeqqanut 329-nut inissaqarput. Meeqqat 38-usuni 26 sulisunit tusaaneqarsimanatik imminerminulluunniit sulianut tunngasunut ilaatinneqarsimanatik oqaluttuarput. Taamatullu meeqqat amerlasuut nalusaraat sooq qanorlu sivisutigisumik ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmiissanerlutik Bonnie Jensen nassuiaavoq. Så usikkerhed er en stor del af deres liv. Qularneq inuunerminni annertuumik pigisarpaat. Angerlarsimaffiup avataanut inissiisarpugut angerlarsimaffianniit sapinngisamik inuunermik nalinginnaasumik tunerusullugit, kisiannili qularneq peqqinnanngilaq, tassa qulartitaajuarneq peqqinnanngilaq. Nunani allani misissuinerit takutippaat meeqqat ulloq unnuarlu angerlarsimaffiinut inissinneqarsimasut inersimasunngornerminni meeqqat inissinneqarsimanngitsunut sanilliullugit inuunerminni ajornartorsiuteqarnerusartut, soorlu ilinniarsimassutsikkut, angerlarsimaffeqarniarnermikkut, tarnimikkullu ajornartorsiuteqarsinnaasarlutik kiisalu siusissukkut meeqqiulertarlutik. Nunatsinnili pissutsit aamma taamaanersut ilisimatuussutsikkut misissorneqarnikuunngilaq. Nunatsinnilu ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni meeqqat qanoq atugaqarnertik pillugu oqaluttuaat atorluarneqarnissaa Bonnie Jensenip neriuutigaa. Jeg håber på, at det kan få nogle Politikkikkut tamanna eqqumaffigineqalernissaa neriuutigaara. Neriuutigivarattaaq nunatut taama amerlatigisunik meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut inissiisarnerput eqqartorsinnaalissagipput. Nunatsinni meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut procentinngorlugu 4,5-ingajaavoq. Danmarkimi Savalimmiunilu 1 procentiuvoq. New Zealandimi, Australiami Canadamilu procentip affaata missaanniittut meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarput. Aasaanerani sulinngiffeqarnissaq aajunaralaannguanngorpoq. Siornali coronavirusimut mianersortoqarnera pissutaalluni aasaanerani sulinngiffeqartut nunanut allanut angalavallaarnatik nunatsinni illoqarfimmiit illoqarfimmut angalanerupput. Ukioq manna mianersortoqarnera suli malunnarpoq. Qaqortumimi pingasunngormat naapitatta aasaanerani sulinngiffeqarnissaminni tamanna aamma eqqarsaatigilluarsimavaat. Ilaqarpulli aamma nunanut allanut angalarusulluinnalersimasumik. Qamani Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisut aasaanerani sulinngiffeqarnissaat aallartilivippoq. Ferialivippugut. Qilanaarnaqaaq. Ilulissanukartussaagatta. Nuummut katittuliassaagut. Innarluutillit najugaqarfianni Ivaaqami allaffimmioq aamma aasaanerani sulinngiffeqassamaarpoq. Danmarkimukariarluta Grækenland immaqa Kretamut. Nuummut feriassamaaraluarpunga. Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisoq Aase Svenningsen aasaanerani sulinngiffeqarnermini Nuummukassamaaraluarpoq. Sulinanngiarivara, Nuummut angalassamaaraluarpunga aasamut, kisianni corona tusarlugu Nuummut apuussimasoq nalornisorujussuuvunga Nuuliarnissaq. Taamaammat Qaqortumiiginnassamaarpoq. Tassa immaqa angerlarsimaannassuunga. Imminut paarisariaqartorujussuuvunga imaat kapitinneqarnangalu inuit akornanniissinnaanatalu imminut eqqarsaatigissaguma sungiusimasakka akornanniittariaqarpunga. Ilinniartitsisulli allat nunanut allannukanngikkaluarlutik Qaqortoq qimallugu aasaanerani sulinngiffeqarusupput. Feriakkua ukiut marlukkaaramik. Taava siorna soqannginnama ukioq manna aatsaat feriaraaseqarlunga. Taava sinersorluta Ilulissanukarpugut. Danmarkimukartaraluarata feriaraangatta. Pilerisorujussuuvunga aamma, aatsaat ukioq manna Qaqortumi Ukiugatta taava Nuummut angerlarsilaarluta. Angerlalaaginnassaaq feriaataa. Nuummukarunilu mianersortariaqarluni misigisimavoq. Jo, soorunalimi uani pineqarlunga pissaanga taavalu aamma inunnut akulerusimavallaarnata. Danmarkilu aqqusaarlugu nunanut allanukartussap coronamut akiuussutissamik kapitinnissani naatsorsuutigigamiuk ernumavallaanngilaq. Aarlerikuluunngilanga kapititsissaarneq paaseriarakku. Imatut aarleravallaarunnaarpunga. Nalunarpajaaraluarama kisianni paaseriaratsigu ernumanngilanga. Aamma kapiteqqannerma massakkut. Aasap ingerlanerani immaqa amerlanerit kapitereersimassapput. Siornami nunanut allanukarsimannginnami aallarusuliivissimavoq. Siorna feriartussaagaluaratta Kretamut unitsiinnarnikuugatsigit. Qunugigatsigu corona. Toqqissimagiunnaarakku. Coronallu ajornartorsiutaanerata qaangiutipallannissaa naapitatta neriuutaasa annersaraat. Tassa utaqqissuunga aamma toqqissimavilernissamut tungaanut imaatissuunga. Uninngassuunga taava qaquguugaluarnerput angalajumaarpunga. Qaqortumi utoqqaat illuanni najugallit coronavirusimillu napparsimalernissamut navianartorsiornerit akiuussuserneqareersimapput. Juunillu qaammataata naannginnerani 50-ileereersimasut siullermeerlutik kapitinnissamut neqeroorfigineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut ulluni makkunani misilitsitaqattaaleruttortut sisamanngormat oqaluttuaraarput. Misilitsittussanngornillunilu misigisassanut ilaanngitsoorneq ajorpoq pissanganeq. Allalli aamma annilaangasarput misilitsinnermimi angusap qaffasittuunissaa imaluunniit angusinissaq angorusunneqartarmat. Margrethe Poulsen Upernavimmeersoq Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi første G-ertuuvoq. Matematikkimilu oqaluttariarsorluni misilitseqqammerpoq. Margretheli aamma soraarummeernermini annilaangasarpoq. Taamaammallu misilitsinnissat aallartinnginnerini ilinniarnertuunngorniarfiup soraarummeernermi annilaanganermik pinngitsoortitsiniarnermik ilitsersuilluni pikkorissarnissamut periarfissiissutaa atorluarsimavaa. Tamannalu iluaqutigisimanerarpaa. Suu, iluaqutaangaatsiarpoq. Eksamensangstimik uani kursusernatinni pineqaramik soorlu qanerililluta eqqarsartariaaserput aqutsinnaanerput eksamenernitsinni qanerilersinnaanersigut taavali eqqarsaatit aqinnitsai. Soraarummeernermi annilaangasarneq Margrethe Poulsenip imatut nassuiarpaa. Tumpiliivippunga. Imaluunniit soorlu suu. Soorlu eqqarsaatikka aqutsisinnaasarnikuunngilakka immaqa imaattoq, immaqa imaattoq, immaqa isikkoqassapput imannak. Allat eqqarsartillugit uanniinnanga eqqarsaatikka avatangiisinut annertoorujussuutillugit. Atuartut ilinniartulluunniit ilaasa misilitsinnissat aallartilernerini pissangavallaarnerup annilaanganinnguussinnaasarnera misigisinnaasaraat Ole Lynge Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartunut aqqutissiuussisoq nassuiaavoq. Taamaattoqartarneralu ilinniarfinni tamani ukiut tamaasa atugaasartoq oqaatigaa. Ilinniariaatsinnik ilikkagaqarsimanissaq taavalu atugaasarnermi maani ingerlassimasanik malinnaasimanissaq. Tamakku apeqqutaanerpaasarput. Peqqutaasinnaasut taamatut annilaangalartarnermut tassani imaat ilitsersuussinermi nassuiarneqarsinnaasarput assigiinngitsuusinnaammata inuit tamatta assigiinngitsuungatta assigiinngitsunik aamma periuseqartarluta. Tassa taakkuuneruppat aamma ukioq manna studenterrådgivningi saqqummiussimasai. Soraarummeernermi annilaangasarnermik pinngitsoortitsiniarnermik ilitsersuilluni pikkorissarneq Margrethe Poulsenip iluaqutigisimallugu allanillu aamma atorluarneqarnissaa kaammattuutigiinnarsinnaallugu eqqaavaa. Init unittoortaraanni, suliamut pulani ajulertaraanni, qanorluunniit pikkoritsigigaluaraanni ila nakkarfeqariataartaratta taavali immitsinnut eqqarsaatigut sumut tamaanga pileriataarsinnaallutik taava iluaqutigerujussuarsinnaavaa inuup tatsinnalaarnermini iluaqutaarujussuarpoq. Tamannalu imatut uppernarsarpaa. Maannali taanna maluginngilara. Makitsinerlukkaloorpunga, nalunarnerpaatitara makippara kisianni fokuseereqangaarama ajunngitsumik ingerlavoq. Meeqqat akornanni pissuserissaarnissaq ikinngutaalluarnissarlu angorusullugit paasititsiniummik NAKUUSA meeqqat ulluanni marlunngormat saqqummiussaqarput. Paasititsiniut NAKUUSAp 2020-mi meeqqanik ataatsimeersuartitsineranit aallaaveqartoq, meeqqallu oqariartuutaannik imaqartut meeqqanut atuartunut inersimasunullu sanaajuvoq. Ikinngutaalluarpit? Tassaavoq NAKUUSAp paasititsiniutaata nutaap qulequtarisaa. Taanna meeqqat siorna ataatsimeersuarneranit aallaaveqarpoq. Tassanimi nikassaasarneq, pissuserissaarneq nittaartakkatigullu attaveqaatinik atuineq sammineqarluarput. Meeqqat isummersorfii ataatsimoorlutik innersuussutinik 11-nik suliaqarput. Innersuussutillu imaraat immitsinnut qanoq pissuserissaarfigisinnaanersugut, qanorlu inoqativut tikilluaqqusaanngitsutut kiserliortutullu misigisimanissaat pinaveersaartissinnaanerupput, NAKUUSA allappoq. Meeqqat isummersorfiini ilaasortat aamma erseqqissarpaat meeqqat inersimasut pissuserisaannik ilikkartartut, tamannalu inersimasut eqqarsaatigissagaat maligassiuillutillu innersuussutigalugu. Paasititsiniut isiginnaagassianik qulingiluaasunik saqqummiunneqarpoq. NAKUUSAllu nittartagaani takuneqarsinnaalluni. Isiginnaagassiaaqqat juuni aggustilu naallugu KNR TV-mi takuneqarsinnaallutik. Qaqortumi meeqqerivinni sisamaasuni meeqqat ulluunerani paaqqutarineqartartut marlunngormat meeqqat ulluanni sammisassaaleqitinneqanngillat. Illoqarfiup qeqqaniit ingerlaaqatigiissinnarlutik arsaattarfitoqqami nerisinneqariarlutik assigiinngitsunik pinnguartinneqarput. Silageqimmat meeqqat 230 missaanniittut sulisuisalu meeqqat ulluat atorluarpaat. Meeqqat ukioqanngitsuniit arfinilinnut ukiullit assigiinngitsunik pinngualinnginneranni nerisinneqaqqaarallarput. Qanoq ateqarpit? Ino. Qassinik ukioqarpit? Tallimat. Qanoq ateqarpit? Steven. Kinasinni? Sørensen. Qassinik ukioqarpit? 5. Tallimat. Arsaattarfitoqqami katersuutoqalinnginnerani illoqarfiup qeqqaniit meeqqat pisoqatigisinneqaqqaarallarput. Meeqqat ullut. Sussavisi taava? Pinnguarsimavoq. Nuannaarlutalu. Angajoqqaat arlaqartut aamma malinnaapput. Malinnaarusukkama, sulilertussaagaluarama ullumikkut taava kisianni akilliliartunnguusarmiu ingiaqatigerusullugit malinnaarujoorpugut. Pisoqatigiit. Nuanneqaaq, qujanaqaaq seqinkialaaq silagikkami. Ullumikkut meeqqat ullorimmassuk meeqqerivinni sulisut ullaaraniit ulapputilersimapput. Ullaarlu uagut ulappippugut. Oqartarpugut meeqqat nuannisarineq tassa pingaarnerpaavoq. Pingaartinnerpaasarparput meeqqat nuannisarnissaa. Ulluinnarni ulluinnaqarnatik namminneq aterujoorlugu nuannisartarput. Meeqqerivimmiut ataatsimoortinneqartarnerat pissuteqavissumik aamma unikaallatsinneqarsimagaluarpoq. Tassa qujanarujussuarmik silaginnermik ataatsimoorneq pivoq, coronap nalaani ataatsimoorsimanngisimaallutik massakkut arsaattarfitoqqami meeqqerivimmiit naapipput. Malunnartinniartarparput tassa meeqqerivinni, meeqqat ullortik maluginiassammassuk. Allatulaaq itsillugu. Meerarpaluttunik nerillutik taavalu aamma imeruarsaat allatulaaq itsit. Puumut ikilluni arpaliuttoqarpoq. Allunaasamik noqqorutoqarpoq. Naatiiarlu alussaamut ikillugu arpatsinneqartarput. Taava ualimmut aamma meeqqerivinni uterinnut imminut aamma aaqqissueqqissapput. Tassa marluk qeqqata missaata tungaanut maani erratissapput. Taava taakani tappanneq, taniineq assigiinngitsut sammiumaarpaat aamma. Pingasunullu ukiukitsunut anaanaasoq meeqqani ilagalugit aamma allanik kilersaaruteqarpoq. Tassa meeqqakkat uanga eqqissillutik meeqqat aterusutaanni aamma ilimanarpoq anuusasugut pisissaqarsimariarmat illoqarfimmi malinnaarujuussuugut. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Eqqaasitsissutigissavara nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni atuarneqarsinnaammata. Imaluunniit Radioavisimi Qanoruumilu aallakaateriikkagut aamma nittartakkatsinni aaneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.